I pozdrav svima ljudi došli kod Korelija. Danas igramo Age of Civilization 2 ljudi moji. Posle jedno 3 dana od kako sam snimio klip. Tako da nastavljamo gdje smo stali, to jest igramo sa Srbijom. Naravno našom Srbijom. I imamo, ako ste pogledali, ko nije pogleda neka pogleda. Formirat ćemo ovo pošto izgleda najlepše od svih ovih. To je moja neka država, tako sam ja smislio. I u prošloj epizodi smo napali takozvanu ovu republiku i Crnu Goru i izašli smo na more. Nastavljamo time što ću napadati izgleda Bugare, pošto neću da branim se više frontova nego što je potrebno. A plus imamo veću ekonomiju od njih 2 puta, tako da to je super. I imamo dobre odnose sa bitnim igračima u regionu, osim sa Rusima, ali to ćemo lako. Lako ćemo da sredimo i sa Nemcima, ali dobro sa Amerima, mislim da imamo odličan, jeste imamo sve kurac, imamo minus, brate. Nema veze, ali imamo sa našim komšijama ovim, Rumunija obavezno, brate, Rumunija se plaši, brate, Rumunija zna da stvori ogromnu imperiju, brate, isto i Turska, evo. Probat ćemo da uđemo u savez sa Turcima ili sa Rumunima, vidjet ću. Vidim nisu protiv Vijetmana i Nemačka, isto koji je, brate, bar imamo razlog da budemo svim u savezu, ako ništa. Da, ko što sam rekao, samo treba malo da obnovimo ove regione. Treba da izvedemo farme, ima farme, evo ovdje nema farme. A farme su obavezne. Tako tu, opet niska stabilnost, naravno Prištine, to je već u istoriji poznato. Idemo dalje, idemo Niš. Idemo Leskovac. Turciju smo malo času nešto rekli, mislim ništa. Kao da poboljšam diplomatske odnose sa njima. Vidjet ću. Sad Bugari, treba stvorim ogromnu imperiju za njih. Jel to su Bugari, mislim. Šta je to čudno? Budva, i to je to. Ajmo. Treba mi ogromne, čak sam da ima modovi. Populacija, obučena populacija, znači još mogu u Beogradu da stvorim. I ovdje ne mogu, ovdje ako nis malo, znači Beograd i Priština. I oko Beograda ovo. Odlično, znači tu mogu još. Sad treba mi prvo novaca. Moram malo da sačekam da prođe vrijeme. Tu. Sad ne znam da li će biti ovo dosta, pošto. Opa, vidi ovdje Hrvatska napala Italiju ili Italija Hrvatsku, uglavnom su u ratu. Ja mislim da će Italija da pobedi jer Italija ima drastično veću ekonomiju od Hrvatske. A da nije to samo po ekonomiji nego i taktička. Poljska i Ukrajina, to je već poznato. Ali ništa se bitno ne dešava. Ne znam šta Ameri radi. Opušteno, vrati. Dobro, vidim Nemci što su se proširili na Belgiju, vrati. U ratu su sa Tunisom. Sranje. Da vidimo, treba nam još vojske. Opa, Amerikanci će da poboljšaju odnose sa mnom, naravno. Naravno i Rusija će poboljšati odnose sa mnom. Brate, pa nisam velika imperija da hoće da poboljšaš, ali dobro. Biće. Sad ne znam da li, ali ja ću još malo, brate. Stvarim, to može, Bugarska objavi rat. Idemo braćo, ajmo braćo u napad. Osveta, jo. 1000, dobro. 1000. I, sam rekao da će i Bugarska stvori imperiju. Sam rekao da će Bugarska, mojlicu joj. Ajde, mirovni pregovori. Molim te. Znao sam. Pičku mate, što sam napao njih, jebote. A ću ja da kapituliramo ovdje, vrate. Čekaj, sigurno postoji neki manervi. Mrš, mahater.
Čekaj. Bugarska, daj bre da vratim. Čekaj, ne, ovako. Nemo uzmem ovo. I to je to. Čisto sumnjam da će prihvatiti Alajt. Neće, pa znao sam ja. Odakle im toliko vojske, brate? Ne razumijem. Odbija da formira ovo, ne da formira, nego da mirovni pregovori odbija. Bude se napao Makedoniju, znači nešto mi je govorilo da napao Makedoniju. Ništa sad ako kapituliram ovdje, ja ću da učitam safe pre nego što se napao Bugare. Pošto imaju ogromnu imperiju. Ali ništa, oni će se tu istrošiti, brate, što je odlično. A ja nemam pare, brate. I da oni napade se tamo gore, sever Srbije. Sad je Bugarska došla na mjesto Srbije, a Srbija na mjesto Bugarske. Što je po istoriji 100% tačno. Do 89, ovdje 145. U mamut su vam vaš pokvaren. Dajte bre. Ajde bre, nemoj da zajebate. Čekaj. Vratite ovo. Da mi vratite. Puk te vidio. Mamicu ma vašu evo. Gledaj ovo sad. Gledaj. Vidim ja da neću formirati ovdje ništa. Ono, vrate ljudi, to je to gotov serijal, ono, čao, kraj priče. Šalim se bre. Imaš nade da se povratim, da napadam u Bosnu recimo, pa da oduzmem njoj neke teritorije. Pa da eventualno napadnem ponovo Bugare. Znači za malo sam propao bukvalno. Čak imam i ovdje neke odvojene teritorije. Što je ono, vrate. Sad ste vi. Hrvati, gle Hrvate. Sad ću ja Dubrovnik Hrvatima da oduzmem. Ne, more ovdje. Hrvati. Objavi rat. Znači nije ništa politički, ljudi, molim vas, nemojte da se tu mislite da je politički. Apsolutno nije. Čisto zabav. Tako, Dubrovnik je moj, hvala. Dubrovnik je srpski grad. Dajmo. Odlično, tako. Sad sam se opet zajebao, vrati, jer ako sam trebao da napadnem Bosance, onda sam se zajebao i to opasno. Ne znam po koji ću put reći, ali zajebali smo se. Nisam trebao da napadnem ove. Litvanija kolika je postala. Šta Rusi rade? Rusi ništa nisu radili. Severna Koreja napala Južnu, vrate, Koreju. Opasno, vrate. Amerikanci ćute. Ovi svi ostali ćute, samo mi ovi sitni ratujemo, brate. Pa koliko je sad to tačno. Ili da napadnem Albance. Ali opet nemam di da prođem, mislim, ovi su mi zaglavljeni ovdje. Isto koji ovi. Nemam pristup moru. Zaboravio sam da smo u ovakvoj okatnoj priči. Još se sad bune ovi. Pa mamicu ma vašu. Ajmo, vreme. Ništa, brate, napadam ove Bosance, pa šta bude. Samo nemoj neko da se uvredio zato što napadam, nije politički ljudi, šta vam je. Ovako. Makar ovdje do 1000 da imam, 1000 divizije, tako da... Da makar tu se branim, a ovamo ću sa... zapadnog fronta da napadam. Ajmo, Bosna objavi rat. Sad neka nam Bog bude na pomoć. Ajmo. Nadam se da je ovo dosta, znači nadam se. Ajmo. Dobro.
Tuzla pala. Trebinje ta... Nije Tuzla pala, ovo je bre, Banja Luka je pala. Trebinje palo. Čekaj. Idemo na Mostar. Idemo na... Zašto je Tuzla glavni grad Bosne, brate? Idemo na Cazin. Ovako, ovako i tako. Ajmo da imamo. Ajmo. Jao. Ajmo, Bosna. Dođite bre. Odlično. Odlično. Tako je. To je to. Znači milion, znao sam, ali bar imam pristup moru ako ništa. Znao sam da ćemo da oduzem cijelu Bosnu. Ili, da uzmem Banja Luku, pa... Ako uzmem Tuzlu, morat ću se branim 1, 2, 3, 4, 5 provincija. Ako uzmem Banja Luku, onda samo 1, 2, 3, brate. Normalno ću uzeti Banja Luku. A kad bi mogao Cazin da uzmem. Ništa, ajde ovako. Dobro, Mauricije je prekinuo odnose sa mnom, baš me briga. Ono, vrati, nisam upalio ponovno što pred za kupu prošle epizodi da vidim koliko... Au, Tunis napada Italiju, brate. Ovo je istorijski 100%. Ne, Turska, bre, kakav Tunis. Imaju slične zastave, pa ono. Skoro slično. Vidi Tursku, brate. Au, Francuska jede Nemačku. Nemačka je pojela Poljsku. Ukrajina pojela Poljsku, Litvanija je pojela Poljsku. Ono, Poljska je ispušila opasno. Englezi su Englezi, brate. Island, dobro, Grenland. S kim je Grenland? Sa Islandom je bio u ratu Grenland. Ovo je sve isto, brate, bukvalno. Koji u prošle epizodi, samo... Jeste isto, bre. Kina ćuti, Japan ćuti. Sve old school, što bi se reklo. Ajmo na... sad smo u zajebane priče. Oko nas su dve velike sile. A on, brate. Ne znam šta da radim. Pa znam, brate, napašću Albance, pošto je logično. 1500... Ko se sad buni? O, bog te. Kako narod voli da se buni. Da, ovi 2000, obave, znači, sve šaljamo malo. Ajmo. To vamo i još malo i... 5000, odlično. O, brate, ovo je Trebinja se. Ovi iz Trebinja se ovo bune. Ja ću još malo dati, jer neću ponovno da iskusim ono što je bilo sa Bugarima. 6000, ja mislim da je to dosta. Albanija objavi rat. Tako. Onaj ko je hteo da napadne na Albaniju, ispunio sam mu želju, nadam se. 800, dobro. 2000 šaljamo na... Zašto je... Dures, kak se ovo čita, bre? Zašto je to glavni grad? Makedonija baš. Albanika treba bude Tirana. Jao. Jao. Mamicu vam onu... Jesam rekao da stvore neku veliku silu, jesam rekao? Mamicu vam jebem u pičku. Gle, slučajno sam kliknuo space, evo te. Gle. Joj. Ma neću bre, ste normalni. Čakaj bre, mora se... Čakajte bre, pa nećemo mi tako. Bre. Gde si pošo? Pičko jedna. Prodana. Gde si pošo s Armenije isprobao? Gde si pošo? Sa mora napadaju. Mamicu im, onu albansku.
Ovi su me više zeli nego Bugari, brate, majke mi. Ajmo ovih 162, ajde. Tako je. Ej, jao, stalno s mora napadaju, brate, koja im je logika? Čekaj. Ovdje imaju 900. Ja ću ovdje. Uvatili ste se za jajašce, a mamicu. Ajmo napad dok imaju malo divizije, tako je. Tako je dok imaju malo. Ajmo. Da regutrujem. Njih 300. Ajmo napad. Aj stijem u kurac. Čekaj sad, dok je ovako ova priča, znači dok nisu oni mene zauzeli, va njih. Šta kažete, odbijate? Pa naravno. Te si pošo bre. Ti si pošo. Ajmo, junaci. Ajmo na njihov glavni grad. Ajmo, ne dajte se. Joj. Ovako. Pošto išli na napade sa mora. Ću da vučem divizije. Još opuči. Još rekurtuj. Sada vas vidim. Ajmo sad. Junaci. Ajmo. Oj. A bi bilo dobro da prihvate ovo, Naravno, pa što bi prihvatili? Što bi prihvatili, pizda im materina. Ajmo. Sam da stvarim ogromnu silu, ima da se vi, zaboravio sam što sam teo reći. Jer se jako nerviram na ove, tako je, bravo junaci. Jo, konačno, brate, znači konačno. Naravno. Što uzem, čekaj. Aj tako. Sad moram sačekati prođe jedno vreme jer opasno smo se zajebali, brate, što smo odmah. Sad ćemo mi da sredim moje Bosanac, mislim koje. Da, mogu da im objavim rat. Ali meni sad najvažnije da Bugare proteram, brate, to mi je najvažnije. Ovu 4000, brate, to će bude dosta. Ono je pre 10 minuta, brate, stvorio sam 6000 divizije i sjebaj me, brate. Tako. Sigurno se čuje kako klikće miše, no 100 puta sam da vreme brže proći. Već je 2030. godina, brate. Znači... Sranje, brate. Još malo u Dubrovniku i... Republika Bosna. Čujem se Bosna, samo je Bosna i Hercegovina, će mora da se spremi. Idemo do pobede. Ajde dalje. Ajmo. Dobro je. Mamicu. Ajde vremena ti se zajebacam. Tako. Super. Odlično, imamo Bosnu, brate. Imamo Bosnu. Ljudi, ja bi ovdje stao, mislim. Ili. A neće, to ću sljedeći epizod ostaviti. Sutra izlazi najverovatniji Resident Evil 7, ali ako hoćete mogu ja sutra snimati isto Age of Civilization, tako da... Pošto primijetio sam da neki koji kažu da je ova igrica, mislim ne ovo nego Age of Civilization da je... Sranje bukvalno, da se izrazim tako. Ne znam zašto, ali meni Age of Civilization jako dobra igrica. Sad, ne znam, brate.
Ajde da završimo s ovim Albancima, samo čisto da ih sklonim onako s mape jer ružno je što stoji to tu. Objavi rat, rat. Tako. Ovako i ovako. Ovako. 600, 700 i... Joooo, vidih, mamice. Vidih. Joooo, ja nemam pare, joooo, ju. Kako je ogadno ovo, brate. Kako sam ja ogadnoj dilemi. To, samo svi istrošite, samo svi istrošite. Samo se vi trošite, braće moja. Šam se s tim braćom, najgori s tim neprijateljem. Ali ajde. Samo se vi trošite. Samo se vi trošite. Ode vam glavni grad. Deco. Šta ćete sad? Bez glavnog grada. I ovo. Ajde, nemojte me zajebavat, brate, koji vam je đavo. Sve. Sve šaljemo ovamo. Konačno, brate. Nadam se, dobro, imat ću sve. Tako je. Srbija trenutno izgleda ovako. Znam, zajebao sam se zato što sam napao Bugare, ali jebik. Mnogo smo napredovali, brate, do sad. Od prošle epizode smo bili na nuli, brate, sad smo već na... Pol Balkana držimo u rukama, osim ovog dela, ali brzo ću ja povratiti ovaj deo. Možda već u sljedećem epizodu ćete vidjeti kako bude ovo moj deo, pošto ću ja to srediti, da se nasmrtvi kako napadam Bugare, pa oni mene, pa tako. Ako ste pogledali video do kraja, ono, brate, hvala vam, najjači ste. Sam da imao, znači, prije nego što završim da imao vesti iz svijeta, šta se dešava u svijetu. Ništa, sve po starom, Amerika i Kanada ćute, onda... novo što je Kolumbija je napala Peru i veći deo Perua je osvojila. Urugvaj je pao pod brazilski uticaj, Argentina je Argentina. Ovdje je Etiopijsko carstvo zauzelo onaj Ertireliju, kako se zove već. Obala Slonovač je zauzela veći deo Marutijane i Marutijana je zauzela veći deo Saharske Arapske Demokratske Republike. Što se tiče Severne Afrike, ono sve isto. Turska je bila u ratu sa Italijom, ali su završili. Italija je zauzela Hrvatsku, veći deo Hrvatske. Njemačka je zauzela veći deo Poljske u Drugom svjetskom ratu. Francuska je zauzela veći deo istočne Njemačke. I Holandija je zauzela severni deo Njemačke. Što se tiče severa, ono sve isto, Rusi ćute, Rusi ništa ne rade. Južna Koreja je zauzela, Južna zauzela severnu. Čuveni rat između Kine i Indije, sad će tek da ratuju. I to je to, brate, bukvalno, to je to, ništa novo. Osim Filipini su zauzeli mali deo i Indonezije, ali koga briga za to. I Sri Lanka, I Vijetman je napao Laos i Laos je napao Tajland. Tako da Island ćuti i tako. Ili to bilo to, hvala što ste pogledali do kraja, bacite like, share, ko sve do sada. Ako hoćete sutra da izađe ponovo Jetization, da pišite u komentarima, ako neću imat ću nazvati ovo 7 i tako bacit ću još neku igricu. To je bilo to, do sljedećeg puta, uživajte.